Niaj hnub kawm kos xov tooj, nws twb txawj tab mus thuj ntshe tau mus pem toj siab. Cov Hmoob nyob pem toj siab pem tab mus thuj, yus thiaj li tau nyiaj siv thiab. Nyaj los yog tab uas ntu no kuv tus los twb qhib li no thiab nyaj laiv nyiaj li no mus seb lawv puas muaj neeg tab mus kom, yog muaj neeg twg yog toob kas no mus tab rau lawv soj. Ua li thiab ces pais soj puas muaj neeg xav tab YouTube thiab, lawv tab mus qhia lawv tab YouTube rau lawv soj thiaj tau. Loj loj, mam li pais. Xav ris tsho kom thooj neeg nram nroog no thiab, pais mas lawv thiaj li tsis luag luag yuav. Lam nqa lub niag thej no mus nyob seb puas muaj leej twg toob kas yuav thej li thiab soj. Hais tias lub hnab no mus koj siab mas nqa lub no, ntau tsawv thiab thiaj tsis ntuag. Sov kawg, rau dhau los soj, puas muaj leej twg tab mus thuj thiab. Ub, mas tsho lawv tso ib tug YouTube no tias lawv mas ua YouTube lawv nyiaj ntau tshaj plaws li os, koj saib seb. Nuav nyiaj ntau tiag li os. Cas tsis muaj leej twg tuaj tab wb ua live os, wb puas lawv nyiaj los? Puas muaj leej twg tuaj tab wb ne? Xyov tsis paub li os, xyov puas muaj, xyov muaj tsis paub thiab. Ub, yog lawv tuaj tab ces tab kiag leej tug wb ho yom. Tab kiag thiaj nyiaj, lawv twb lawv nyiaj, wb tab kiag thiaj nyiaj ho. Ub, nyiaj ntau tiag tiag li os. Ub, tias lwm hnub muaj neeg tuaj tab wb na, ces wb nrog wb tab live na, ces wb mus ua kom live ntau, ces wb txhob hnav tej tsho no. Tej niag tsho no txawv txawv. Koj saib seb, ua cov niag paj no xu siab os. Koj saib seb, lawv mas hnav khaub ncaws zoo no, lwm hnub ua live nyiaj ces wb mus yuav qhov peeb tha, mus yuav khaub ncaws hnav kuv zoo. Nyiaj ntau tiag tiag. Tsis paub hais li os. Saib ho seb kuv khav. Lawv tus YouTube no mas yuav lawv nyiaj ntau tiag tiag os. Paub hais li. Tej hnub no, nej hnub nyob no, puas muaj neeg tuaj tab YouTube rau wb ne? Yog mas mus tsho, yog tias muaj tab kiag na ces wb tab kiag. Txawm tias kim kim los wb tab kiag wb mam li mus ua zog them. Yog tias muaj leej twg tuaj tab kiag rau wb hnub no ces wb ua zog them kiag na. Heev kawg xyoo no ib xyoos lawm xyoo tsis qhib kiag ces wb ces pw noj. Txawm lwm xyoo tsis qhib los heev kawg 10 xyoo ces qhib os. Yog. Mus tsho, ntshaw dhau. Nyob xwb, koj tuaj los? Es koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Kuv tuaj no xav tuaj pem nej teb chaws toj siab no seb puas muaj leej twg nyiam tab YouTube aus nyiaj los yog laiv nyiaj hauv YouTube no ha. Xav tab ha. Ua puas tas wb twb pom. Mus tsho, ntshe yog kiag li puas tas. Tab kuj tab mas thiaj li nyiaj os. Es los no wb tab koj. Neb tab puas yog? Tab. Nej puas muaj tog na? Muaj ib lub tog zaum seb. Puas muaj ib lub tog thiab, muaj nqa ib lub tog los kuv tso kuv lub hnab no tsam loj av lawm. Kuv nqa khoom no ntau tuaj muag. Tso rau nram toj. YouTube los? Kuv xav tias kuv tuaj pem nej nkauj siab pem no ces kuv tuaj taab YouTube na ha. Yog ntawd yog koj yuav tuaj ces koj pab taab pem wb. Laib kawg mas. Es koj tuaj taab YouTube no es koj taab ib tug tsawg npib os? Los yog koj taab dawb xwb os? Koj xav taab yog? Neb hais taab YouTube puas yog? Taab YouTube mas kuv taab yuav nyiaj na. Kuv taab ces kuv taab rau neb ces neb yuav tau them nyiaj rau kuv thiab no. Es ntawd koj taab YouTube no es koj yuav nyiaj pes tsawg npib os? YouTube, peb nyob ntawm no peb siv nyiaj, nyiaj kij ntawd na yom, ces ib tug no peb yuav li ntawm 50 xees na. Tab sis muab ntaus rau nyiaj npaj ces kuv yuav thaj tsam ntawm 10 tawm npib ntawd thiaj txaus. Ub, mas tsho 10 tawm npib es wb cas muaj nyiaj them os, kim mus ntawd. Hais tsis tab sis puas tas wb twb tias wb mus ua zog no. Mus ua zog no ib xyoos mas hais tim neb yom. Hais ntawd mas tsho. Es puas tas neb hais li ntawd neb puas taab YouTube na? Wb tau los taab tiam sis mas wb tsis tau muaj nyiaj them 10 npib tias ces ntau dhau ces kais tim neb li ib xyoos mus ua zog tuaj them os. Laib kawg mas, neb tsis tau muaj nyiaj tam sim no ces taab rau neb ua ntej, neb siv, neb ua zog them los tau ib ob hnub no kuv mam li tuaj nqa los laib kawg. Yog neb tau lub taab, neb taab ua ntej os, muab kuv taab rau ntej. Yog ntawd ces kuv taab kuv li ua ntej. Taab koj lub, taab koj lub yom. Tso kuv lub cia los tso na. Neb tsis tau muaj YouTube li os. Nej tseem nyob pem toj siab nej tsis tau paub li YouTube taab YouTube ne yom. Tab sis ua ntej kuv yuav taab YouTube rau neb mas kuv qhia kuv tso YouTube rau neb tso na. YouTube mas lawv tsis pub mus hlub cov nkauj los tso rau, thiab lawv daim nam los tso rau yus tus YouTube na. Tso ces mag kaw no na YouTube na. Qhov ob tuaj mas noj nyiaj os. Neb puas pom zoo? Pom zoo puas yog? Zoo ces kuv tiv taab ntag lauj. Cov no laib ces kuv yuav nkag mus rau neb tus laj hav phaj na. Neb nyiam tus laj hav phaj li cas? Ib ob peb mus los neb nyiam li cas? Ib ob peb nyob ntawm koj taab. Ces koj tus laj hav phaj kuv muab taab tias 456 na. 456 sau li cas? Ib ob tsis paub li os. Thiab seb nws ua li cas, ua li ntawd. Ces tsam no koj tus lej xov tooj. Kuv tus npawb nws yog lam ib tab sis mas kuv tsis cwj a. Lam ib los yog? Yog tsis cwj kuv mam mus tshawb no. Koj tus npawb yog 12345678 a. Yog tus no xwb na. Muab cwj mas. 12345678 os. Cwj zoo na. Rov qab laub neb tus npawb los rau kuv sau rau no. Peb. Li cas ntxiv? Li cas ntxiv thiab? Tsib los? Li cas thiab? Rau. Rau. Wb tus npawb ntawd cia muab rau tus hwj yom. Rau tus hwj los? Ntawd mas ntshe pem nej toj siab lawv ho siv rau tus lej yom. Peb nyob siab puag saum roob no ces siv rau tus lej. Li ntawd koj yuav ua tus lub npe YouTube li cas? YouTube tias Maum Tshau Channel no. Koj lub npe YouTube tias Maum Tshau Channel. Laib yom, koj lub npe YouTube tias Maum Tshau Channel no na, cwj os. Tib no ces laib lawm. Tuav koj lub ib pliag kuv mam qhia koj nkag mus li. Muab koj lub los soj. Yog laib siv, yog laib mus ua YouTube los. Ub, koj lub no los tsis tau muaj YouTube kiag thiab yom, kuv mam mus download rau neb. Tau paub kov. Tsis paub li os. Laib os. Tib no koj tus laj hav, koj yuav ua tus laj hav li cas? Tus laj hav ces 1113. 1113 los? Tau na, cwj zoo os, nyias cwj nyias tus, hnub no twg tsis cwj ces nkag tsis laib mus pauv tus laj hav tshiab ces tsis laib siv tshiab na. Koj tus lej xov tooj li cas thiab lav tsi? Kuv tus lej xov tooj ces yog tsis cwj tab sis lav 10. Lav tsis lav 10. Peb tsis yog, peb siv lav xya thiab lav tsib lav ob lav plaub, peb tseem siv lav cuaj nrog thiab os. Peb lav cuaj ces tag li ntawd yom, lav cuaj lav plaub lav xya lav tsib lav ob ces tag ntawd na. cas cov, thiab lawv cov lav txawv txawv. Peb nyob nram nroog mas peb nyob puab rau sab Nyab Laj ces peb siv cov npawb puab rau sab Nyab Laj, nej ntshe nyob puab rau sab Meskas nej thiaj siv lav ib thiab lav kaum yom. Ua nej siv npawb txawv kawg na, cov nram nroog mas peb tsis siv li nej ne. Peb nyob ze ze Meskas mas muaj xam nyas tim Meskas tuaj. Tseg wb mus saib koj tus npawb yom. Ua koj tus npawb mas kawg thiab na. Tos cuaj tus leb los. Ob lawm na, tsis pom kiag li. Koj tus leb 7788 9 10 10 li na, 11 12, muaj cuaj tus lej yom. Koj tus lej xov tooj mas yog 88 77 99 10 10 11 11 12 12. Tag li ntawd na. Hais koj tus lej xov tooj los soj. 88 88 77 77 99 99 10 10 10, 11, 11 11, 11 11 puas yog? Ces 12 12. 12 12 yog. Tas los, tas los ces tsam no koj yuav ua lub npe YouTube li cas? Kuv lub npe YouTube ces hais tias Maum O Channel no. Maum O Channel. Channel. Laib los koj tus YouTube ces rau siab ua ces noj nyiaj thiab. Es noj nyiaj los? Rau siab ua ces neb ob tug no ces noj nyiaj du lug thiab os. Tau na. Nco ntsoov es mus ua zog kom lawv 10 npib es kuv yuav tuaj nqa na. Es wb tus laj hav li cas os? Puas tas kuv twb qhia neb ne. Tsis cwj thiab. Kuv los tsis cwj thiab, thaum twg kuv tuaj kuv mam tuaj kho, kuv maj maj thiab ces neb puas yuav thej na? Kuv nqa tau ib lub thej no tuaj muag thiab, neb puas yuav thej mloog nkauj? Wb kho koj thiab tab sis mas es wb tseem mus ua zog them koj tus YouTube ib tug cas ob tug na. Koj puas dag? Yog ib tug 10 npib ces ob tug 5 npib los laib na. Qhov neb qeeb ntau ces kuv nce ib npib ntxiv ces ua 5 npib na. Es neb tsis yuav pab yuav kuv thej los? Tsis yuav. Wb tsis muaj nyiaj them koj cov tab nyob YouTube ntawd. Ces li ntawd na, kuv pais tsev lawm. Ces pais koj tuaj. Kuv rau siab ua thiaj laib nyiaj noj na, thiab ua zoo tsam mag kawg os. Kuv mus na. Mus ces txhob maj maj tuaj tsis nqis. Sab tiag tiag, rau hnab rau khoom no no seb. Hnub no mas tau teeb YouTube zoo kawg. Ub, sab hauv, so. Saib seb tsis no tsawg moo na. Tsis no 12 moos ces sab tau kuv tshaib plab luaj yom. Mas os, es wb tab YouTube ces kuv twb tuaj nyob ib hnub no thiab ces kuv pais tsev. Tshaib plab. Rau siab koj cov nas rau koj tus YouTube ces wb thaij nyiaj os. Tab tas mus thaub tham tham na, nej Hmoob tis tuaj tab YouTube, wb lawv YouTube ntshe pais pw noj nyiaj mus tej tuaj pw noj coj mus cia rau. Mus pais pw noj nyiaj os. Pais pw noj nyiaj. Ub, pab nej Hmoob tias los nyob noj nyiaj kuv sim muaj nyiaj los noj. Ub, tshuav ib daim, ub, tshuav daim ntuag no, noj puas laib ne, noj kiag. tas. Ub, kav liam kuv tsis kom xwm txheej, kuv twb muab kuv tus npawb rau hauv tus YouTube hauv tsam thiab. Tam dua twb muab kuv ntes kaw, ub, kav liam tsis kom muab rau tub no thaum twg yuav kom. Hnub no tsis tau los mus na, mus ob seb mus ob tus YouTube mus li cas, mus saib seb mus ob mus ua rau. Mus ob koj tsev tsev. Koj tuaj, koj nyiaj, koj nyiaj ua si. Koj pom tus Hmoob ne ib txwm tias ua YouTube mas yuav tsum nyob noj nyiaj no los. Ub, mus. Nyob qab lub khav twg ntes os. Li cas thiab na, nws twb tias kom nyob noj nyiaj ces YouTube nto ces lawv nyiaj noj thiab. Ces koj li noj nyiaj tau peb hnub no tiag los. Koj yuav ruam luaj, koj tsis pom twb muab tug npawb lam ib hab lam kaum rau ntawd ces thiaj lawv twb muab ntes os. Tab sis ces niag ntawd tias kom nyob noj nyiaj, kuv xav mas noj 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 tau peb hnub no tiag. Koj ruam dhau os. Ho kuv pw xav tau peb hnub no, kuv xav tas ua tag kis no, ces kuv tuaj ntawm koj no. Kuv yog tias tsam peb sim mas ntes tsam puas sim os, ntshai ntshai. Yog tias niag Hmoob ib tuaj sau nyiaj ces wb xav kam. Koj paub na, tsam tas lub hu tuaj muab wb ntes kaw hauv xov tooj os. Npawb lam kaum thiab lam ib tso yom. Ntshai dhau. Wb khiav mus nkaum. Nyob no sov sov, zaum zov zov kom tau kev li paj. Mus kuj mus mas. Ua, nyob tsev los? Nyob. Ua, mas tso niag Hmoob no ib txwm tsis tuaj sau nyiaj, nws tus dag wb ntshai ntshai tseem tuaj sau nyiaj. Los zaum no. Los, koj tsheb tso. YouTube ntawd wb ua ntshai peb mag kaw. Tshau yom, nws dag dag kuv, kuv twb noj nyiaj tau ntev ntev los no tsis laib txog ib phav nyiaj, twb tsis laib txog ib npib nyiaj li, wb tsis ua yom. Koj saib seb kuv muab kuv daim nyiaj koj saib os, koj saib nws seb kuv noj kuv daim nyiaj tau ntev ntev no ntuag tag no twb tsis pom txog ib phav li na. Koj dag kom wb tag nyiaj koj thiaj laib nyiaj hab mas. Es neb ua YouTube neb tias tsam lawv tuaj muab neb ntes kaw. Yog mas. Ho koj tias koj muab nyiaj noj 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 ntev tas na. Cas neb ruam qauj los nqa neb txooj tuaj kuv mam qhia neb soj. Nqa ib lub tuaj kuv mam qhia neb kov ces haus nyiaj thiab noj nyiaj thiab mas kaw no nws yog ua li ntawd los. Kuv mam qhia neb. Qhov kuv hais tias tsam mag kaw no mas neb YouTube mag kaw xwb. Neb txhob mus muab lawv daim nam los tso rau neb tus YouTube, muab lawv txoj nkauj los tso rau neb tus YouTube os tswb na. Ces neb muab los ces lawv muab neb tus YouTube txiav nyiaj muab kaw ces neb tsis laib nyiaj, neb ua tsis laib nyiaj. Ho koj tus muab nyiaj noj na, kuv hais tias koj ua noj nyiaj na, koj tso nam tso ub tso no rau hauv kom laib nyiaj ntau ces koj mus rho nam thab nab qha, ces koj laib nyiaj los yuav khoom noj khoom siv, tsis hais tias ua es noj nyiaj no ces nyiaj los ntau ntau rau yus. Paub ua? Npab noj no tseem toj siab thiab npab noj tiag tiag. Es koj twb tsis qhia ne. Twb tsis qhia kom zoo zoo li ntawd tias mag kaw thiab noj nyiaj los. Ua no mas noj nyiaj thiab mag kaw neb twb, neb tsis mloog hais tias, kuv xav ntshe neb paub hais tias noj nyiaj ces yog rau siab ua nam ua dab neeg ua nkauj rau hauv ces thaum twg xuam lawv pom hais tias yus tus YouTube qhib siv tau lawm ces lawv xa nyiaj xa pin code tuaj ces yus mus rho nam thab nab qha ces laib nyiaj los yuav khoom siv khoom noj ces peb hais tias noj nyiaj no, noj nyiaj YouTube lawm no ho. Ib koj mas muab lawv nam los tso rau YouTube tuag lawm, koj siv tsis tau, rho tsis laib nyiaj, tsis laib loo nam rau hauv koj tus YouTube lawm, ces thiaj li hais tias mag kaw xwb, tsis yog koj mag kaw, koj tus YouTube mag kaw xwb. Nkag siab los? Wb xav tias ntshe muab npawb xov tooj rau hauv ces xum tas lub hauv tuaj hu. Ne, npab noj no rau siab kawm ntawv, kawm txog hoob ib hoob ob mas tawm ntawv tas li tsis paub ntawv puas yog? Twb tsis tau muaj hoob nyias. Li ntawd mas, neb npab noj dhau thiab ces Tsis laib nyiaj los kav liam. Wb twb tsis qab siab mus ua. Rau siab ua lwm xyoo kuv mam tuaj nqa los laib mas. Xyoo no ces lub nyiaj.